Dzień dobry. Today we will learn about how to add frequency word to describing the weather. So how to say, for example, in Chicago it's always raining, or in Chicago it's always sunny, or in winter it's always cold and it always snows, and things like that. So first we will learn several words for frequency, and we will start with these three that you can see. So listen how I say them in Polish, and the lines should give you a visual symbol of the frequency of these words, just approximately. So, po polsku. Zawsze, rzadko, czasami. Now I will ask myself to point to the right word and say it po polsku. Zawsze, rzadko, czasami. Dobrze. Now I want you to point to the right word. Zawsze, czasami, rzadko, czasami, zawsze. Dobrze. Now I want you to say tak or nie if I point to the right word. Zawsze, rzadko, czasami, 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 rzadko, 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 zawsze, zawsze, zawsze. Dobrze. Now I want you to repeat the correct word. So for example, if I point to always and say zawsze, rzadko, you will say zawsze. Or rzadko, czasami, you will say rzadko. Let's try. Spróbujmy. Rzadko, często. Oh, I'm sorry. Rzadko, zawsze. Rzadko, czasami. Zawsze, czasami. Zawsze, czasami. Czasami, rzadko. Dobrze. Now I want you to say the words on your own. If you were not able to do it, please go back and practice a little bit more. This is how the words are spelled. Zawsze, rzadko, czasami. Zawsze, rzadko, czasami. Okay? Now I want you to read them. Dobrze. A few more words of frequency. Zwykle, często, nigdy, prawie nigdy. Now I will ask myself to point to these words. Zwykle, często, nigdy, prawie nigdy, często, zwykle, prawie nigdy. Dobrze. Now I want you to point to the right word. Zwykle, często, nigdy, prawie nigdy, często, zwykle, prawie nigdy, nigdy, zwykle, prawie nigdy, często. Dobrze. Now I want you to say the word if I point to it correctly. If I don't, you will say nie. So for example, I will point to this one. I will say często. You will repeat the word and say często. But if I say często pointing to this one, you will say nie. Let's try. Spróbujmy. Nigdy. Zwykle.
zwykle, prawie nigdy, prawie nigdy, prawie nigdy, często, często, zwykle. Dobrze. Teraz proszę powtórzyć właściwe słowo. Please repeat the right word. Zwykle, często. Często, nigdy. Nigdy, prawie nigdy. Często, prawie nigdy. Często, nigdy. Nigdy, prawie nigdy. Nigdy, zwykle. Często, zwykle. Zwykle, nigdy. Dobrze? And try on your own the best you can. This is how we spell this word. Zwykle, często, nigdy, prawie nigdy. Prawie you can use in any situation by itself. It always means almost. Okay? Read or say the words one more time. Again, if you were not really able to do it, please go back and practice a little bit. Okay, hear the words all together. Zawsze, rzadko, czasami, zwykle, często, nigdy, prawie nigdy. Choose the right one. Czasami, rzadko. Rzadko, zwykle. Zwykle, zawsze. Zawsze, często. Często, nigdy. Nigdy, prawie nigdy. Now you. Okay, let's move on. How do we use it in an actual statement? Well, first of all, in Polish we have double negation, sometimes even triple. What does it mean? That means that nigdy is already a negative word, right? But we still have to add nie, the negation nie, to the sentence. Otherwise, it's not correct. So, we kind of say, it never isn't something. And you always do it this way. So, nigdy nie jest chłodno. Nigdy nie jest zimno. Nigdy nie jest pochmurno. Nigdy nie jest burzowo. Or prawie nigdy nie jest pochmurno. Prawie nigdy nie jest chłodno. Prawie nigdy nie jest zimno. Prawie nigdy nie jest burzowo. Point to the right picture. I will use exchangeably nigdy and prawie nigdy. Prawie nigdy nie jest chłodno. Prawie nigdy nie jest zimno. Nigdy nie jest pochmurno. Nigdy nie jest burzowo. Prawie nigdy nie jest zimno. Prawie nigdy nie jest pochmurno. Now, if we want to add a season or a place to that sentence, we can just add it at the end. We can add it on the beginning. We can add it in the middle. It doesn't really matter where you put it. So, for example, let's use the addition in Chicago, which in Polish will be w Chicago. The w you cannot almost hear. Na przykład, for example, nigdy nie jest chłodno w Chicago. Nigdy nie jest pochmurno w Chicago.
Nigdy nie jest burzowo w Chicago. Nigdy nie jest zimno w Chicago. Now, let's use prawie nigdy and let's say, for example, a season. Let's say wiosną. Prawie nigdy nie jest chłodno wiosną, which is of course not true. Prawie nigdy nie jest pochmurno wiosną. Again, not true. Prawie nigdy nie jest burzowo wiosną. We can debate about it. Prawie nigdy nie jest zimno wiosną. Also not true. Now, what I want you to do is I want you to finish sentence with the appropriate season, not like I used wiosną. Okay? So I will say nigdy nie jest chłodno and you will say wiosną, zimą, latem or jesienią. Let's try. Nigdy nie jest chłodno. Prawie nigdy nie jest pochmurno. Prawie nigdy nie jest burzowo. Prawie nigdy nie jest zimno. Now let's switch it a little bit. So I will say the season, you will say the whole sentence. And we can totally start with the season. So we can say latem nigdy nie jest chłodno. Or latem nigdy nie jest zimno. Or jesienią prawie nigdy nie jest burzowo. Or w Chicago prawie nigdy nie jest pochmurno. Let's try. Latem, latem, jesienią, w Chicago. Dobrze. A few more examples with ciepło, gorąco i słonecznie. Na przykład nigdy nie jest gorąco, nigdy nie jest ciepło, nigdy nie jest gorąco, nigdy nie jest słonecznie. Albo prawie nigdy nie jest gorąco, prawie nigdy nie jest ciepło, prawie nigdy nie jest słonecznie. Na przykład, let's connect it with, or actually, first say it on your own. I will point to the picture, you say the phrase, choosing between nigdy or prawie nigdy. This is your choice, so you decide. Dobrze. Now I will add a season to that and you finish my sentence. So for example, I will say latem and you will finish latem prawie nigdy nie jest słonecznie, which is not true. But let's just practice. So, zimą, wiosną. Dobrze. Okay. So, these seasons, when we use the adjective, so when we say jest chłodno, jest pochmurno, jest ciepło, jest słonecznie, we just say nigdy nie jest ciepło, nigdy nie jest słonecznie, or prawie nigdy the same. It will change a little bit when we have the precipitation or the wind. So listen how I say it po polsku. Nigdy nie wieje wiatr. Nigdy nie pada deszcz. Nigdy nie pada śnieg. Prawie nigdy nie wieje wiatr. Prawie nigdy nie pada deszcz. Prawie nigdy nie pada śnieg. Let's add a season to that. Latem prawie nigdy nie wieje wiatr. Zimą prawie nigdy nie pada deszcz. Latem nigdy nie pada śnieg.
Point to the right picture when I say the sentence. Wiosną prawie nigdy nie pada śnieg. Zimą nigdy nie pada deszcz. Latem prawie nigdy nie wieje wiatr. Of course, not in Chicago. Now you say it on your own. Latem zimą jesienią. Dobrze. It's even different when we have those two phrases, there is humidity or there is frost. Because if something is in Polish, if there is something in Polish, if something exists, and then it disappears, or there isn't something anymore, we need to use a completely different verb. We are actually using the verb have. So what we say here is something like there have no, which of course doesn't make sense in English. So just remember that if we say that there isn't something, we say nie ma. Therefore, we will say nigdy nie ma wilgotności. And now look that the word wilgotność will also change. Because if you remember, when we don't have something, we use genitive case and it always has to change, right? So, nie ma wilgotności, nie ma mrozu. Mróz will also change in genitive. The same you will say with prawie. So, prawie nigdy nie ma wilgotności, prawie nigdy nie ma mrozu. Point to the picture that I am describing. Nigdy nie ma mrozu. Nigdy nie ma wilgotności. Dobrze. Now, I want you to read those two phrases while I'm pointing to the picture. Dobrze. Now let's add a season to that. So for example, zimą nigdy nie ma wilgotności. Latem nigdy nie ma mrozu. Wiosną prawie nigdy nie ma wilgotności. Jesienią prawie nigdy nie ma mrozu. Wiosną prawie nigdy nie ma mrozu. Jesienią prawie nigdy nie ma wilgotności. I will now say a season. I want you to finish my sentence repeating the season. Wiosną wiosną jesienią jesienią zimą latem. Dobrze. Let's move on. Here we have a few sentences that I want you to say. First, I will say them, but then I want you to say them on your own. Nigdy nie pada deszcz. Prawie nigdy nie pada deszcz zimą. Nigdy nie pada śnieg. Prawie nigdy nie pada śnieg zimą. Which is not true. It should be later. Nigdy nie wieje wiatr. Prawie nigdy nie wieje wiatr. Now I want you to do the same. Say the sentences. Please pause here and record your responses. When you are ready, let's move on. A few more sentences.
Nigdy nie jest słonecznie. Nigdy nie jest pochmurno. Nigdy nie jest pochmurno w Chicago. Nigdy nie jest ciepło zimą. Nigdy nie jest zimno latem. Nigdy nie jest gorąco zimą. Now you, please pause here and record the statements. A little bit different sentences. Remember that here we are using nie ma. Listen how I do it po polsku. Nigdy nie ma mrozu latem. Prawie nigdy nie ma mrozu jesienią. Nigdy nie ma wilgotności zimą. Prawie nigdy nie ma wilgotności wiosną. Now pause again and record your statements saying them on your own. The next thing I want to teach you here is to say the temperature in Polish. And in Polish we literally say it is the number of degrees. So na przykład it is 0 degrees or it is 60 degrees. And here we will round it up just so it's easier. And we will just use full numbers or the ending with 5. So, ile jest stopni? How many degrees there is? What is the temperature? We say, listen how I do it po polsku. Jest 0 stopni. Jest 10 stopni. Jest 20 stopni. Jest 30 stopni. Jest 40 stopni. Jest 50 stopni. Jest 60 stopni. Jest 70 stopni. Jest 80 stopni. Jest 90 stopni. Jest 100 stopni. Jest 15 stopni. Jest 25 stopni. Jest 105 stopni. I tak dalej. And so on. Now, you don't know the numbers from 40 to 100. 40 do 100. So, we will need to learn very quick. Listen how I do it po polsku. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Now, I will ask myself to point to the numbers. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Now I want you to point to the right number. 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 70, 80, 50, 90, 60, 40, 100, 80, 60, 40, 50, 90. Dobrze. Now, I want you to point to the, now I want you to repeat the number that is correct, that corresponds to the number on the picture. 40, 50, 50, 60, 60, 70, 80, 90,
90, 80, 60, 70, 60, 40, 100. Dobrze. Now I want you to write down the numbers that I am saying. And these numbers you will write down later in your homework assignment. Dziś jest 20 stopni. Dziś jest 25 stopni. Dziś jest 15 stopni. Dziś jest 0 stopni. Dziś jest 100 stopni. Dziś jest 80 stopni. Dziś jest 90 stopni. Dziś means today. Dziś jest 95 stopni. Dziś jest 65 stopni. Dziś jest 70 stopni. Dobrze. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję i do widzenia.